Good morning. Etu Akashvani Kohima, phujor laga khobor puri ase Ranjana Gurung. Parliament laga budget session laga dusra bhag tu aji para suru hobole ase. Session laga dusra bhag tu pura milai kina 17 sittings te hobole ase, aro etu tu aha moina laga 6 tarik tak jai thakibo. Budget session tu ek moina nishina lamba laga recess piche te he suru hoi ase, jun homoi te department sambandh te thaka parliamentary standing committees e alag alag ministries aru departments laga grants laga mang khan tu sai thakise. Rajya Sabha Chairman Jagdeep Dhankhar para juakali House ke asan para he chulibo dibo nimite New Delhi te sob party laga meeting bi rakhi thakise. Lok Sabha Speaker Om Birla he koise, India laga democracy tu besi takot thaka, robust aru sob jonota he jug loa multi-party system democracy ase, jote sobe jonota laga asha aru sopon tu elected representatives e sorkar logote punchai de. Speaker he koise, elected representatives bi tar khan laga bhabana tu Lok Sabha te pura bhag kuribole moka tu pai thake. Om Birla he ei kotha tu Bahrain te Promoting Peaceful Existence and Inclusive Societies, Fight Against Intolerance laga subject te 146th Assembly of Inter-Parliamentary Union laga general debate te he kotha koa te koi thakise. Lok Sabha Speaker he koise, India laga Parliament te hodai para bi lamba aru motlob thaka debate aru alochona tu contemporary global challenges jeneka climate change, gender equality, sustainable development aru COVID-19 pandemic upor te hoi thake. Tare koise, besibhag desh khan tu dangor global institutions jeneka UN Security Council nishina te bhal bodli aru reforms tu anibole ekta consensus ahi ase, jun hoile ami khan joldi he bodli hoi thaka world order ke samna kuribole paribo. Birla he koise, India tu hodai para bi pura prithibi ke shanti aru milmilap laga kotha koi kina he ahi ase. World Health Organization Director General Tedros Adhanom Ghebreyesus e koise, COVID-19 tu asolte kote para he suru hoise aru tar laga origin janibole tu ami khan sob laga ekta moral aru scientific adhikar ase buli janaise. Juakali Twitter te kotha koate Ghebreyesus e age laga kotha tu yad kurise aru koise, keneka sal 2020 laga January 30 tarik te WHO para sobse besi alert aru savdhani hobole khobardar tu kurise aru keneka March 2020 te etu ke pandemic buli ghoshna kurise. WHO laga chief e koise, jua 3 sal laga COVID te besi jon laga jivan tu noksan hoise aru etia bi COVID para besi jon he dukh pai ase. Twitter te tare koise, WHO tu ahia din te bi gao subida ke sob ke pungchabole paria accessible banabole kam tu nacharibo. Ghebreyesus laga kotha te kei hapta piche te he ahi ase, jitia US agency para etu pandemic tu najani kina Chinese laboratory para he virus tu leak hua nimite he ulaise laga hobo pare buli kotha tu koa piche te koi ase. US agency para koa piche te UN laga body bi jawab tu bisaribole majbur hoise ki kote para he etu khatarnak coronavirus tu suru hoise. WHO para agbari kina ekta team he 2021 sal te China laga Wuhan aru kei areas te jai kina sai thakise, jun jaga para sobse poila bar COVID case laga khobor tu ahise. Team e pachote tar laga report tu virus tu bats para he manu logote alag jontu para lagibole pare buli bhabana kurise. Kintu thik kobole age te ako besi studies laga jaruri bi ase buli janai thakise. Arunachal Pradesh te Eastern Naga National Government, ENNG laga 15 jon cadres e Chief Minister Pema Khandu age te juakali Itanagar te surrender kurise. 15 jon majote SH Tosam Mossang, Chief aru President bi ase, juntu etu group ke 2015 sal te he suru kurise. Cadres para surrender kuria para ENNG group laga region te jua 8 sal para active thaka tu khotom hobole ase. Organization laga khas aim tu Myanmar Eastern Nagas laga mang nimite aru Arunachal Pradesh laga Tirap, Changlang aru Longding districts te thaka Nagas khan laga mang nimite he larai kuribole thakise. Aru Forest Department Nagaland e 26th All India Forest Sports Meet, AIFSM te jug loise, juntu Haryana laga Panchkula te etu moina laga 10 tarik para 14 tarik March tak chuli ase. Pura milai kina kisuman 2400 forest personnels khane desh laga alag alag bhag para etu 5 din chulia event te jug loi ase. AIFSM tu asolte officers aru staff, Forest Department laga organizations aru states laga institutions, union territories aru central government employees khan laga tarkhan majote khelkud laga bhavana, tarkhan majote bhal gao, team spirit aru khushi laga obostha tu bhag kuribole he rakhi ase. Etu event te aru etu meet te khas para athletic competitions logote alag alag track aru field events bi rakhi ase, archery, rifle shooting aru alag conventional games aru sports bi rakhi kena ase. Nagaland para pura milai kena 10 jon manu thaka contingent he juk loise. Etu te badminton, table tennis, carrom, sprint, chess, powerlifting, rifle shooting aru quiz competition te juk loi ase. Aru aji phujur laga Nagamese khobor imanote ses. Apuni khan sob nimite din bhal hobole koi ase.